subscribe, karena subscribe itu gratis. Cekidot. Ayo, beli sekolah tuh sama. Ih, kenapa tuh nak ramé? Kéngké terus. Apa kedanan jengin tuh nak ramé? Penasaran, Bang. Kéngkén terus. Ya gedeg basang kita ningalin. Melah tan saya akal. Minggir, minggir. Itu nyaman saya. Dik, dik, barusan ningalin cicing tabrak motor, megledak. Tuh kurang nyamuk. Adain ketika nak ramé. Oh, no. Ini nyangkol nyaman apa? Masa cicing awan sangkol? Tuh bupa belog-belog. Kan kimud tadén. Kan kuat ngelawan Aswin cicing. Ubu aja ketanem. Terima kasih sudah menonton. Semoga terhibur. Bye-bye.